Yang banyak dari aku. Dan sudah tu dari Bang Al Kadir Batista. Ya, tolong bawa Mak Kidis. Yang terakhir, dari pemegang dari yang beli aja nih. Dari Bang Al, nan bakandak lagu ko, kebetulan lagi panaragaan baliau. Katik Irma Junisa, dek lah lamo bana kito ndak basuo ko Jun. Nan izin batambah gaji, batambah kambing je nambah. Nan izin sarabo Babang Al di Jabang tu. Dan siriang di lagu ko, Mak Kidis mohon izin kepada tempat samo siriang di lagu Raden. Gurau kami sampai di siko. Ya, terima kasih Mak Kidis, sahabat Raden. Selamat jalan dulu. Tolong Jun, bawa Bang Al di Jabang. Dari Harimau Agam, Masa Parik nan Sati, ya, suku tigo sajarangan, 10.000 dari bapaknya. Dan tolong mainkan dia goyang duo jari, itu nama cantik dari kami. Bang, oh. Dari Mak Paduko, bukan jo kami bamanuang tu. Ko dek mamikiakan Junita, lah lamo bana kami kito dak basuo, tapi nan marusuah dari Mak Paduko. Lah sabalik kawan mandanga kito bagurau balawik malam, nan badendang Ijun batigo gurau dioyak Pak Wahyu. Arok bana Ijun mambari kaba, kaba ka paubek palarai damam, tapi baa dek barito buruak Mak Paduko tarimo kaba di Ijun lah siriang barangai. Pensi Balumoik. Apo Ubek Taragak lah lamo ndak basuo tu. Kato Junita Sana Bulek, bapulo Pensi Balumoik di Ujuang Patuik. Tasabuik bana Pensi Balumoik jo kawan-kawan sangaik nyo pandai. Kalau baranggang Jun yo raso den patuik, tapi mangganggam arek kami tak pandai. Ah, ko ado urang batanyo, tolong patenggangkan dek Junita. Samanjak kito bagurau di Galo Gandang, indak jaleh ujuang pangka, lah putuih di jalan tu carito kito tu. Baa ko, Jun? Ah, sabab karano nyo tu. Indak barabab barabano, baa dek putuih si tali gandang. Indak basabab bakarano, baa kok putuih jalinan kasiah sayang. Bang Basril, sabarlah. Alhamdulillah. Kalau iyo sarupo itu, Jun, kok lai putuih ka basambuang. Basyukur kami pagurau Galo Gandang. Kalau indak kamu jo tapak tangan, jo nagari Galo Gandang kami sambuang, itu bana. Jun, ko Bang Nov lah turun ka galanggang baliak. Kalau jo Bang Nov ko ati-ati, Jun. Jan baulua-uluakan kaki, nyo rangguak je Bang Nov. Kami tahu Jun Bang Nov. Jun, Ko dari Bang Nov juo. Indak Bang Nov sajo doh, Jun, harus hati-hati, Mak Paduko sadang ampek tigo, sadang mancari. Nah, kini ko, Jun, yo. Sadang perai pulo. Lah diantarkan dek Junita, Amelia Cimel dan Emilia ka gunjiangnyo kandak doa ko, dan kito liek pulo pandangaran ka nan lain. Basaba samantaro galo gandang lah manyuruak tapak juo, kito ansua baliak maangkek lagu-lagu permintaan dari Mak Gawai tadi. Ko 50.000 le duo lagu, ya. Dari Tungku Tigo Sajarangan, Siriah Langkok dan Ratok Kurai. Bakasik kito dulu basalangan dulu. Siriah Langkok dulu. Siriah Langkok dulu. Sudah tu baru ka Ratok Kurai. Dan sasudah tu berikuik dari Galo Gandang lah manyuruak tapak. Kito agiah dulu ka Siriah Langkok, kato Junita. Siriah Langkok namonyo lagu, tolong dek Ijun mandendangkan, nak sanang pulo kami mandanga. Bia karakok kini dahulu tu, isuak mamak bari bajunjuangan, untuang manjadi siriah mano. kasih minantu Harimau Agam tadi. Jan lupo goyang duo jari, goyang tukang cacak tu. Sabab pado itu, silasiah ateh pamatang dibari bajunjuang luruih, ka tabek urang julaikan. Kasiah ka kami rantang panjang, usah baniaik iyo nak mamutuih, jo aia mato kami mambaulehkan. 10 tahun. Dari jauah, dari Sumatera Selatan, dari tanah Palembang, dari Bang Harnafis. Lah lamo ndak basuo, salam saragak ka Batiria, ka Tiria Sanabu, dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito Pagurau nan hadir pado malam ko. Insya Allah ya, dalam bulan ko beko ka pulang Pagurau lamak tu. Bang Nafis. Dari Mak Sam, dari Nai Sakti, kamanakan? Cina. Tolong dendangkan, pantunkan Tungku Tigo Sajarangan di lagu Siriah Langkok, dan jan lupo goyang duo jarinyo. Iyo, cerita kata. Tapi jan lupo, tolong bao-bao Bundo Nirmawati Kampuang Pandan di lagu tu. barusuah-rusuah kito ciek. Sabalun kito lah manyuruak tampak juo kandak Bang Dedi jo rombongan dari Gologandang, ka rapok kurai kito ciek dulu. Tolong dendangkan bana mamak-mamak Ijun ko nan sadang mandanga dari jauah tu, dari Palu, Sulawesi, Mak Gawai, dan Barek Nan Sati, yang dasar, itu pulo Mak Wirdi dari nagari jiran Malaysia. Rapok kurai. Rancak ranahnyo nak rang kurai, tampak nan dari Banuhampu, sasimpang jalan ka Batagak. Bialah kasiah Jun tak jadi sampai, tapi di gurau ko lai dapek batamu, taubiak jo ati kami nan taragak. Tigo belas, rapok kurai. Tiok sabar, tiok Dari Tungku Tigo Saudara. Tolong, ko lagu pengantar tidur, lagu pengantar mamak ka kaparaduan ka istirahat, lagu terakhir. Tolong antarkan baliau sampai-sampai. Untung-untung tambah dalam mimpi gitu ya. Sampai-sampai ka Sulawesi, antar nak kawai. Antarkan, ya, dari Sulawesi bisa pulang ke Malaysia. Awak bangsa sagalo. Kato nan bayo lalu sajo, yang tabali dan Apo bana nan kaja. Sana bila je. Ko dari Bang Al. Dipapanjang pulo ka lagu panaragan Mak Gawai, Tungku Tigo Sajarangan, ko dari Bang Al. Dan tairiang sakali lai salam untuak Mak Gawai, Tungku Tigo Sajarangan. Semoga mamak kito Mak Gawai, Mak Sabarek nan Santi, Mak Widi sehat-sehat sajo di rantau urang, dan insyaallah hari rayo kito batamu bisuak. Naiak Jun-Jun, jo batambah padiah suaro Jun tadanga dek Bang Noh. Sia ko nan bajadi. Di tampek amuah ka kambang lapiak, lapiak gurau saluang jo dendang, duduaklah mamak di nan arek, bacokan pantun dek Paul. Dek mandanga lantunan suaro adiak, talambuang angan Bang Noh ka awang-awang. Santano kasiah lai Jun jawek, baralah ka sanang kiro-kiro. Singgah lu, singgah lu. Ya, terima kasih juga kepada Tungku Tigo Sajarangan juga. Lah kito antakan sampai-sampai ka limo buah dari kandak Mak Gawai. Kito tinggakan dulu parantau-parantau kito, barikuik kito jalang pulo dulu sanak kito dari Galo Gandang. Sabalun kito patas 50.000 kandak dari Daal ka Baburu Jando, kito japuiklah nan kecil tadi kandak dari Bang Dedi Jeroboam. Dari Galo Gandang juo, Bang Paduko, Alang Babega, baitu pulo lagu Bamintak Lah Manyuruak Tampak Juo. Katek Irma Junita. Dan bapulo Alang Babega tu juo. Babega alang ateh langik, maingkai ayam dalam kandang, kandang basisik jo buluah Cino nan talatak tangah halaman. Indak doh salah di pabrik, Jun, bukan pulo kanun nan salah banang, dek Junita bana nan tak paguno, mangkonyo luluah di rombengan. Lah mancuruk tampak juo. Ada bunyi sama.